Sipwe kinisou ngeni Kot ren ach manau pochokun. Pwan kinisou ngeni Kot ren ei ran ikenai a pwan fang ngenikich ach sipwe tongeni pwan affangu an ei kapas ngenikich meinisin. Ach kapong ngenikemi non iten Jises, ran annim ami meinisin. Ach ei text a nom non 1 Piter sopun 2, wokisin 24 ngeni 25. 1 Piter sopun 2, wokisin 24 ngeni 25. Upwe anneani. A apasa, Kraist a pwisin uwei ach kewe tipis won inisin, o weireta won ewe irapenges, pwe kich sipwe mano seni tipis o manau ngeni pung. Ren an kinas kana sia kuna pochokun. Pun me nom oua wewe ngeni sip kana mi mwonucheno. Nge ikenai oua niwin sefan ngeni ewe chon fon me chon masa ngunumi. Upwe ereni niwini ena 25. Pun me nom oua wewe ngeni sip kana mi mwonucheno. Nge ikenai oua niwin sefan ngeni ewe chon fon me chon masa ngunumi. Sipwe iotek. Semei Kot won nang, ua tingor ren Ngunum we kese mochen kopwe ne efeiochu ngeni om we kapas. Anisiei ai upwe tongeni chok uta fan itom non wenecharen me ennetin me anononun netipei ngonuk non ai sufon, mennin me nuokusiti itom, o Kot. Ua tingor kese mochen kopwe ne suki netipen noum kewe aramas mi fokkun achengicheng me reom, pwe repwe weweiti me sinei foufoun me foufoun om kei kapas, pwe ina met repwe feioch ren. Non iten Jises ua tingor. Amen. Itenapen ach ei aninis ikenai, ewe irapenges. Ewe irapenges. Won ewe irapenges, Jises a neuomong non an kokko ngeni Seman we, Father God, omusano an ewe mommot tipis, pwe rese weweiti met ra fori. Won ewe irapenges, iei met Jises a tingor ngeni Seman we fan itom me fan itei. Ren met sokkopaten ach tipis, pwe ei Kot epwe tongeni omusano om me ai tipis. Iei popun sia wato irapenges. Ikenai sipwe kapas won wewen ewe irapenges ngonuk me ngeniei. Ina kopwe era nge met popun irapenges, esap ina met osukosuken non manauei non ekkei fansoun. Ika met? Nge kese mochen kopwe tipemecheres non om ekiek, om kopwe suki netipom ngeni ei kapasen ewe irapenges, pwe kopwe tongeni sinei me weweiti pwe without ewe irapenges, en me ngang sisap manau ikenai. Without ewe irapenges, en me ngang sisap tongeni manau ikenai. Pwan without ewe irapenges, an Kot we anumamau epwe chok nonnom wom iteiten ran. Without ei irapenges. Without ei irapenges, iwe anumamauen Kot ika songen Kot epwe chok nonnom wom. En ka sinei ifa anonnonun me weiresin ei anumamau an Kot? Pwe ei irapenges, iwe iei wesewesen senterin an souneng epinukunuk non Kot. Irapenges iei wesewesen senterin non manauen souneng ngeni Kot. Ei irapenges a pwan pwari ngenikich usun Kot, nonnomun Kot, fetanin Kot ngenikich. Non an tong ngeni chon tipis me an ewe pung mi unusoch ra pwa won ewe irapenges. Won ewe irapenges iwe a pwa ukukun anonnonun an Kot ei tong ngonuk. A pwa unusochun an pung. A pwa unusochun an ningino ngonuk. Iei popun sia wato porausen ei irapenges ngenikich ikenai. Ikenai sipwe pwan angei achechemen futuken met chan Jises we fan itach. Iwe iei popun sia wato porausen ei irapenges ngenikich ikenai. Ika epwe tongeni tufich, om kopwe tongeni weweiti met e fis ikei, iwe kopwe tongeni kuna ukukun tekian, chonapen me anonnonun an Kot ei tong ngonuk. Ika kopwe weweiti met e fis ikei, iwe kopwe tongeni kuna ukukun tekian, anonnonun me chonapen an Kot ei tong ngonuk. Sipwe kouno mo ikei. Me nom nom, nupwen ai kan angei ei achemen futuk me cha, iwe ua chok angei non ai pwan fiti chiechiei souneng. Nge use wesewesen wor wewen chun ngeni manauei tori ai ua keran angang won ach ei nesen. Iwe ua keran weweiti anonnonun me tekian me chonapen an Kot ei tong ngenikich. Ina pwe non ewe March, non ei 2024, a uriei heart attack. Ewe doctor a ureniei nge 99% chon urir ei sokkun heart attack e toru, ir mi chok mano. Seni ena fansoun tori ikenai, a wesewesen wor wewen ai upwe kinisou ngeni Kot ren ai manau me pochokun. Nengeni fan chommong, fan chommong sia chok apasa kinisou. Pwan fan chommong, fan chommong sia pwan mwareiti Kot. Nge iset, seni non anonnonun netipom, met seni wesewesen om weweiti, ina ka kinisou ngeni Kot. Ika iei popun kich mi pwan tonong non ekkei sokkopaten weires, pwe epwe tongeni pung, epwe tongeni ennet, om kopwe tongeni era kinisou ngeni Kot ren om fang ngeni ai manau me pochokun. Ma kopwe chechemeni ika mi wor eu sokkun mettoch mi toruk, nge ka apasa ngeni Kot, kinisou ngonuk Kot. Mi wesewesen ennet mi pung, nge sipwe wesewesen mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren met e fis ikenai, ren ei achechemen futuken Jises me chan we. Pwe ika esap punun ei irapenges, iwe en me ngang sise tongeni manau ikenai. Ika pwan esap punun ei irapenges, iwe en me ngang sipwe chok nom fan ewe anumamau an Kot pokiten ach tipis. Kese mochen kopwe fitikich non om kopwe nennengeni manauom, pwisin manauom. Kopwe katon ika mei pung mi ennet om na kinisou ngeni Kot. Me nomw wesewesen ai ereni usun chok, ereni ai pwe chok kinisou ngeni Kot, usun ua ereni. Usun ua chok ereni napanapen ai pwe kinisou ngeni Kot. Nge ikenai seni mwirin ai we heart attack, ua wesewesen weweiti met popun upwe kinisou ngeni Kot. Iei popun a men auchea sipwe weweiti non ach kinisou ngeni Kot ren ewe irapenges. Sap ren ach sipwe ereni. Fansoun meinisin sia chok angei ei achemen futuken Jises me chan we non ach ereni. Non ach sise kon fatoch met popun ach sipwe angei. Met popun sipwe aucheani. Iwe ikenai ngang upwe tingor ngonuk ika pwe ka angei ei chan Jises me futukan ei, kese mochen kopwe chechemeni met Jises e fori fan itom. Met Jises e went through fan itom. Met Jises e tonong non fan itom. A kuna turunufas, a kuna ninni, a kuna metek, a kuna itengau, tori an mano won ewe irapenges fan itom. En mi mefi na ukukun? Ika kese kon en mefi, iwe ngang upwe wesewesen tingor ngeni ewe Ngun mi Fel epwe emwen ngonuk. Om kopwe weweiti me kinisou ngeni Kot ren ewe irapenges, pwe epwe wesewesen pung me weweoch om kopwe angei achechemen futuken Jises we me chan ei ikenai. Pwan ei irapenges a pwan iei nenien chikaren ach kewe kinasen tipis. Meinisin om tipis, nanew, ikenai, feinfeino. Iei ei irapenges. Iei ei nenien an epwe echikara meinisin sokkopaten om tipis. Ika emon me emon mi weiresuk, iwe pwan iei wewen ewe irapenges. Kopwe omusano tipisin io na e weiresuk. Forgiveness. Jises a uwomong won an we irapenges. Semei, omusano tipisir, pun rese weweiti met ra fori. Ika en emon mi struggle non om guilt, om aurek, om noninen, ika fen pwan met om na riaffou, there is healing won ewe irapenges an Kraist. Mei wor healing won ewe irapenges an Kraist. Me sokkun om na riaffou, me sokkun om na osukosuk, me sokkun met ena mi nom reom, mi riaffou inisum, there is healing on the cross of Christ Jesus. Ika pwe en mi nom non netipeta sokkopaten weiresin ei fonufan, there is peace, there is comfort won ewe irapenges an Kraist Jises. Ach sipwe anomu an Kraist ei irapenges pwe epwe centerin non manauach non ekkei fansoun. Iwe a tongeni protectini kich seni sokkopaten asepwanin, enienin, sokkun doctrine-in non ei fonufan mi tori kich. Iei met a tongeni protectini kich seni enienin me sokkopaten mesusun, doctrine-in ekkei fansoun non ei ei fonufan. Iwe iei popun Setan a men wesewesen oput irapengesin Jises. Setan ese tongeni tipeeu ngeni, ese pwan tongeni pwapwaiti ei irapengesin an Kraist. Pwata? Pwe ena irapenges, iwe a sinninano an Setan we mano. A fatano ukukun me nonnomun Setan, a fen fat nonnomun non kan fansoun mwach. Iei popun ese ukutiw non an eriaffoukich, non an sotunikich. Ika pwe Setan epwe tongeni convince-ini aramas pwe esap ir chon tipis, iwe aramas meinisin esap tongeni wor ar reason ar repwe mochen angei ewe manau me won irapenges. Ese wor wewen ar repwe tongeni angei, ika pwapwaiti, ika etiwa ewe irapenges, pwe ir rese weweiti nge ir chon mano. Ika pwe pwan Setan epwe convince-ini souneng pwe resap mochen aier me nimenim ren chan Jises we, iwe souneng resap tongeni awatteno ar weweiti non ar repwe kinisou ngeni Kot ren ewe irapenges. E mochen fitikich. Fite sokkun non manauom ka kuna ukukun auchean ei irapenges me ngonuk? Ifa ukukun om na kinisou ngeni Kot ren ei irapenges? Kinisou ngeni Kot. Ese chok sinei ia upwene ukutiw me. Ngang upwene ukutiw me ikei, ngang upwene tingor ngonuk. Ika pwe kese mo weweiti auchean me namoten irapenges ikenai, ika non manauom, ngang upwene tingor ngonuk kese mochen kopwe suki netipom ngeni met ei sipwe angei ikenai. Achechemen futuken Jises me chan Jises fan iten ach tipis. Ese wor met om kopwe tongeni ura kese weweiti, pwe ikenai iwe sipwe achema chan me futuken Jises e tano fan itom. Ngang upwe mut ngonuk, ika pwe ke mochen kopwe churi ach ei Samon Jises Kraist non om pwarata met om riaffou me weires. Ika pwe pwan om kopwe tongeni pwarata nge mei pung, nge ngang use pwan weweiti, nge feito, sipwe iotek. Sipwe fiti inach ei ne mwareiti Kot. Cheta chok sipwe ani. Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. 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 Thank you. Upwe tingor ngeni associate, kese mochen kopwe etto efeiochu ekkei aramas. Praise the Lord. Won ewe irapenges, efoch ira anumamau. Neniom a neniei. Ina Kot umoumoch, iwe a tinato Noun we Anaemon Jises Kraist, ese wor an tipis. Pwe epwe nenieni neniom, a neni won ewe irapenges. Pwe epwe unusen ani om anumamau, nge me ngang sipwe ani pungun Kot non i. Ita mei ennet. Nge met ena pisekan, iwe achechemen masouen won ewe irapenges. Nge me mwen an Jises ese mwo feito won irapenges, nge a fen atawei noun kewe chon kaeo. Oupwe mongo ei pinau pwe iei futukei, oupwe ne fangeno fan itemi. Oupwe ne un ei kap seni ei kap, pun iei chai epwe ne ninino pun ousap seni ami tipis. Pwe iei popun sipwe achema me achema pwe sisap annuki masouen ewe irapenges fan itach. Mwareiti Kot. Kinisou chapur ren ewe kapasen Kot. Aupwe tingor ekkana memperun, ai tongeni feito pwe iteta won Sister Susie pwe sipwe iotek fan itach. Pworato, pworato. Mwareiti Kot. Akata, akata won. Sipwe iotek fan iten meinisin pakkei chon uta ei kapasen Kot. Kinisou, kinisou. Ina mei wor oil. Fiti ngeni oil. Mei tena chawo. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Amen, amen, amen. Amen. Sia iotek. Won ekkewe unungat mi pin, ewe Kot Sam, ewe Kot Noun, ewe Kot Ngun mi Fel. Sia leihas won Sister Susie, sia uwato ira won, sia chen me uwato Kot. Ngang sise sinei popun ewe wewen a respond non kapas, sia pasapasuk, ura we rongofin. Sia Kot e ka sinei, ngang ua tingor non iten Jises Kraist. Fiti unusen complication, doctor a meinisin. Ewe sapato ren ewe Sunday me wewen. Nesosor Kot pwe mi fiti met a need non ei pwinin fansoun. Met mi nonnom non i, met a need, nesosor Kot pwe feiochu ngeni meinisin. Kinisou chapur Kot, sia tingor non iten Jises. Ua iotek pwe epwe womong fan iten Sister Susie Kot. Ua iotek ngunum epwe feitiw, epwe katon netipan, epwe ani kinamwe, ani manaman, epwe tong non Kraist Jises. Iei sia achema won ewe irapenges ikenai. Kinisou chapur Kot, sia tingor, sia wato ewe wato miniminit, Sister Susie. Pwan fan iten meinisin mi respond non ewe kapas ikenai. Ua iotek non iten Jises Kot, kese mochen kopwene feiochu meinisin, kopwene mitini met a need meinisin non ei fansoun. Kopwe anisi pwe repwe ani, repwe receive ewe kapas, repwe ani manaman, repwe ani kinamwe ren ewe tong non Kraist Jises, ka pwar won ei irapenges. Ua uwato meinisin chon uta, chon respond non ewe kapas, non iten Jises, nge ir repwe angei feiochun ewe kapas ikenai. Kinisou chapur Kot, sia tingor non iten Jises Kraist. Efeiochu noum chon angang, efeiochu chon angang meinisin, epwe fori me wisan, epwe dedicate ngeni ewe angang. Epwe ani feiochun, nge souneng epwe feioch ren. Kinisou chapur Kot, sia tingor non iten Jises sia iotek. Amen. Amen.